Amanda, di mana pun kita berada, kami berharap semua dalam keadaan sukacita. Kita kembali lagi pada kebaktian PA pertama kita, di mana minggu ini kita memperingati HUT RI dengan tema PA kita, Seni Hidup Merdeka, di mana natsnya diambil dari Galatia 5 ayat 1 sampai 15. Selamat ber-PA! Mari kita menyanyikan lagu Indonesia Raya. Kita angkat lagu pujian kita, kita bernyanyi Lebih Dari Pemenang. Sebelum kita memasuki renungan ibadah PA kita, kita bernyanyi satu lagu, Waktu Tuhan. Sebelum kita mendengarkan renungan ibadah PA kita, kita satukan hati kita, kita berdoa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus atas berkat-Mu pada saat ini, Kau masih menyertai kami sehingga kami dapat mengadakan ibadah PA kami. Ya Tuhan, saudara dengarkan firman sebagai bagian-Mu, kiranya apa yang disampaikan Bapa dapat kami pergunakan untuk kehidupan kami. Kiranya hanya iman yang tidak sempurna, melalui satu nama yang indah, Yesus Kristus, yang bisa menjadi. Amin. Salom, mejuah-juah man bandu, anak-anak kami Permata si melaksanaken PA i bas wari si sendah. Bahanta i bas wari si sendah i bas PA enda ibuat i bas Galatia 5 ayat 1 seh 15 alu tema Seni Hidup Merdeka. Enda mungkin PA enda seh man banta, man kam anak-anak kami Permata, erkiteken bulan enda kita merayakan hari ulang tahun kemerdekaan negaranta. Pepigaken? Etehndu kam, anak-anak Permata, ietehndu? Enggo piga tahun negaranta enda merdeka, anak-anak kami Permata? Kam, ietehndu? Ya, benar. Enggo 75 tahun negaranta merdeka si irayaken kita i bas bulan enda, bulan Agustus tahun 2020 enda. Temanta si seh man banta berngi enda e me seni hidup merdeka. Lit telu kata i jenda, seni hidup merdeka. Sibas lebe sada persada. Pengertian seni diartikan sebagai sebuah karya pengungkapan rasa keindahan yang menyajikan beberapa bentuk kreativitas. Em pengertian seni, ya. Ulangi kami sekali nari, sebagai sebuah karya pengungkapan rasa keindahan yang menyajikan beberapa bentuk kreativitas. Kreativitas enda lit telu bagian besar. Si pertama adalah seni rupa. Seni rupa enda berupa gambar, berupa lukisan, berupa seni patung, bage pe berupa ia bentuk kerajinan tangan ntah pe handicraft. Em kreativitas si pertama. Si peduaken, seni musik. Enda berupa kai gelarna hasil karya melodi maupun hasil karya harmonis yang menghasilkan suara dan bunyi yang indah. Enda berupa lagu ia, alunan nada, ntah pe suara alunan musik ras permainan alat musik. Enda si peduaken, enda gelarna igelari kreativitas seni musik. Si peteluken kreativitas seni budaya. Kreativitas seni budaya enda tergantung arah daerah, tergantung arah suku, tergantung arah, kai gelarna ya, bangsa, bage kira-kira. Arah suku, bangsa, ras daerah enda tergantung arah je kerina seni budaya enda. Misalna bas tanah Karo me lit nge budayanta, budaya runggu, budaya ndikar untuk bela dirina, budaya ertutur ras si debanna, ras landek misalna, bage pe budaya-budaya bas negara si deban. Enda igelari seni budaya, kreativitas si peteluken seni budaya. E maka nina pala ahli, man anak kami Permata, seni diartikan sebagai wadah atau media seseorang dalam menuangkan pikiran dan emosinya dengan ditandai memiliki sebuah pemikiran yang lebih peka, lebih simpati, bahkan lebih empati terhadap kalak si deban dan pandai menempatkan emosina, nina para ahli, ya. Ekspresi-ekspresi si bage dage rupana enda iangkatna ntah pe ituangkenna ku bas sada bentuk karya seni si memiliki estetika dan keindahan, anak-anak kami Permata. Selain si e ka, biasana para seniman enda ibahanna enda guna ndatken sen berupa hasil penjualanna, hasil penjualan karya senina. Si labo jarang karya-karya senina enda luar biasa, fantastis hargana, nilai jualna tinggi, hargana banci merga. Bage kira-kira ya, kerna hasil seni enda. Kepeken selain fungsi individu sebagai seorang seniman enda, ntah pe fungsi pribadi, kepeken fungsi seni enda lit ka ku bas aspek sosialna, anak-anak kami Permata. Kebutuhan sosial melala terpenuhi kal perbahan jenis karya individu-individu ntah pe seniman-seniman enda. Contohna, si pertama adalah fungsi keagamaan. Enda melala hasil seniman-seniman enda ipake bas, katakanlah, bas rumah ibadah seni dengan turangta, seni kaligrafi, bage pe teman-temanta si pandai bermain musik mengiringi ibadah i tengah-tengah gereja Tuhan, si pencipta lagu kitab ende-enden, pencipta lagu-lagu rohani si erbaca kebaktian e lebih menarik, lebih banci ia, kai gelarna, lebih husuk ras si debanna. Enda fungsi keagamaan. Si peduaken fungsi hiburan. Artina, melala hasil-hasil karya seni enda disukai oleh banyak orang. Ikataken penggemar misalna. Jadi nggit penggemar enda nggalari tiket merga-merga gelah banci jumpa ras idolana enda. Em igelari sebagai fungsi hiburan. Si peteluken fungsi pendidikan. Seni banci igunaken sebagai media i bas dunia pendidikan. Berupa buku misalna, bage pe tutorial-tutorial pelajaran seni si banci jadi bahan pendidikan man kalak si deban. E igelari fungsi pendidikan. Fungsi berikutna e me fungsi komunikasi. Seni kepeken e banci ipake guna mpeseh pesan sosial man masyarakat misalna, man kalak si nterem, man pemerentah, alu bentuk tari-tarian, alu bentuk nyanyian misalna, bage pe misalna bentuk teater, wayang kulit ras si debanna, banci enda igunaken untuk memberikan pesan sosial man kalak si nterem, man pemerintah, bage pe kataken kami ndai man masyarakat lah. Em igelari fungsi komunikasi. Si berikutna fungsi keindahan, artina seni enda berpengaruh man sosial enda, banci ipakena jadi hiasan tengah-tengah jabuna, misalna lukisan gantungna bas dindingna, melala i rumahna misalnya furniture-furniture, meja, kursi ras si debanna si berukir-ukir cantik. E artina fungsi sosial i bas seni enda si mempengaruhi ku bas kehidupan sosial, aspek sosial jelma. Si berikutna me fungsi artistik. Artina seni enda kepeken banci ia menjadi pembanding man seniman-seniman si deban. Artina enda antara seniman enda misalna ia saling menikmati, kai gelarna ya, hiburan, menikmati kai si ibahan seniman si deban. Enda igelari kontemporer, misalnya ketarian kontemporer, musik kontemporer ras si debanna. Si terakhir, e me fungsi kesehatan. Kepeken karya musik terbukti banci, kai gelarna ya, nambari penderita gangguan fisik alu terapi musik. Musik enda tentuna jenis musik tertentu, bage pe frekuensi tertentu. Bage ya, i ja lit igelari gelombang alfa si banci mempengaruhi neuron i bas kepalanta enda, i bas takalta enda, i bas pemikiranta enda banci ipengaruhi alat musik enda, sehingga dia bisa mengobati atau menenangkan gangguan psikologis atau pe trauma bage pe fobia, termasuk penderita autisme. Lit i bas kepalanta enda gelarna neuron, enda banci ipengaruhi, jaringan neuron enda banci ipengaruhi kerna musik enda. Termasuk contohna bagenda ya, misalna kam sanga kam erlajar matematika, retong, misalna retong, bage pe statistik, pegeluhndu misalna musik akustik, enda kam banci mis kam dat masuk ku otakndu, masuk ku bas pikiranndu kerna soal-soal matematika bage pe statistik ndai. La kam tek, cubakenndu. E maka anak-anak kami Permata, arah pembahasan si ikataken kami si arah perlebe enda, banci sibuat benang merah, e me, orang-orang seni ataupun seniman adalah orang-orang yang merdeka untuk menuangkan karya seni tanpa dibatasi oleh ruang dan waktu, guna erban karya seni si mantap, si menarik, si indah, si estetika, si melala manfaatna kepeken man kalak si deban. Masuk kita ku bas natsta berngi enda, i bas Galatia 5 ayat 1 seh 5, si menjadi bahan PA Permata i bas minggu tanggal 9 seh 15 Agustus enda, lit i jenda dua ayat kunci si merujuk ku bas arti merdeka, si bas temanta ndai, seni hidup merdeka ndai. Situhuna lit enam ayat i bas Pustaka Si Badia, si ayat-ayat si tuhu-tuhu sangat berhubungan ke sebagai arti merdeka. Lit enam. Janah dua lit i bas bahanta wari sendah, i bas Galatia 1 ayat 1, bage pe Galatia 1 ayat 13. Bagenda nina ayat-ayat si enam ndai si berhubungan ras kemerdekaan. Si pertama ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 16, nina, "Nggeluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat, tapi nggeluhlah bagi budak Dibata," nina i bas Pustaka Si Badia 1 Petrus 2 ayat 16. Bahasa Indonesia ngatakenca lebih tangkas katakenna bagenda, "Hiduplah sebagai orang merdeka dan bukan seperti mereka yang menyalahgunakan kemerdekaan itu untuk menyelubungi kejahatan-kejahatan mereka, tetapi hiduplah sebagai hamba Allah." Jelas? Jelas, me? Ya. Artina, merdeka i bas 1 Petrus 2 ayat 16 enda, e me gelah kita melakukan kehendak Allah. Bukan kehendak pribadinta, bukan kehendak dirinta sendiri. Sipeduaken Yohanes 8 ayat 36, bage nina, "Adi Anak e mbebasken kam, maka tuhu-tuhu me kam enggo bebas." Artina bagenda ya, kemerdekaan e mutlak rehna i bas Dibata nari. Kemerdekaan e adalah hak mutlak si ibereken Dibata. E makana, i bas pembukaan, preambule katakenna bahwa kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa ras debanna. E maka bangsa si merdeka, e me bangsa si mbiar man Dibata si mereken kemerdekaan e. Permata si merdeka, e me permata si ndalanken kebenaran ras ketaatan pada kehendak Allah. Si peteluken, Roma 6 ayat 18. "Dage kam enggo ibebasken i bas dosa nari, janah genduari kam enggo jadi budak Dibata guna ndalanken si mehuli." Jelas ya? Jelas anak kami Permata ya? Bahasa Indonesia nina bagenda, "Kamu telah dimerdekakan dari dosa dan menjadi hamba kebenaran." Ya. Artina hamba yang melakukan seluruh kehendak Tuhan. Hamba yang melakukan kai si ikataken tuanna, ise kin tuanna ndai? Berarti tuanta adalah Dibata. Oke, jelas. Si peempatken e me Galatia 5 ayat 13. Ya. Bagi Nah, nasta ndai, Galatia 5 ayat 13. Enda bahasa Indonesia saja ban kami, ya. Saudara-saudara, memang kamu telah dipanggil untuk merdeka, tapi janganlah kamu mempergunakan kemerdekaan itu sebagai kesempatan untuk kehidupan di dalam dosa. Melainkan layanilah seorang akan yang lain oleh kasih. Berarti, i jenda permata si labo melayani seorang akan yang lain dengan kasih, berarti kam langa merdeka permata, adi kam la melayani seorang akan yang lain dengan kasih. E makana si pelimaken adalah ogenta sendah i bas Galatia 5 ayat 1, ikatakenna, supaya kita sungguh-sungguh merdeka, Kristus telah memerdekakan kita. Karena itu berdirilah teguh dan jangan mau lagi dikenakan kuk perhambaan. Artina adalah, jangan lagilah menjadi budak dosa, tapi lakukanlah kehendak Allah dengan menjalankan buah-buah Roh, buah-buah Roh enda. Enda buah-buah Roh. Si pertama, kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kelemahlembutan, penguasaan diri, kesetiaan, kebaikan, tah me, kinibujuren, ras kemurahan hati. Sebab kam enggo melepaskan kuk perhambaan, janah genduari enggo merdeka ngikutken Tuhan. Kuk, ma itehndu kam anak permata kai kuk? Enda kuk si biasana tama bas kerbo, gelah banci iatur si mada kerbo ia, kuja ia, kiri-kiri, kanan-kanan, em gelarna kuk, ya. Si terakhir e me Roma 6 ayat 22 ikatakenna, Roma 6 ayat 22 ikatakenna, "Tetapi sekarang setelah kamu dimerdekakan dari dosa, dan setelah kamu menjadi hamba," ya, hamba Allah, hamba budak, ya. "Setelah kamu menjadi hamba," dalam tanda petik, budak Allah, kamu beroleh buah yang akan membawa kamu kepada pengudusan dan kesudahannya adalah hidup yang kekal. Jelas? Oke. E maka, temanta i bas PA Minggu tanggal 9 soh 15 Agustus enda e me seni hidup merdeka. Ngatakenca gelah kita, aku, terutama kam anak-anak kami Permata, gelah igunakenndu kebebasan ras kemerdekaan si ibereken Dibata guna nggeluh alu Kata Dibata, si mpeturah buah-buah Kesah Si Badia, si meramis ras entebu kal nanam-naman orang tuandu, teman-teman sekelewetndu, kutandu, gerejandu ras bangsandu, terlebih man kam secara pribadi. Banci ras ngasup kam ngenanami bandu, peka kam ngenanami bandu. Kai si enggo ibahanndu, cuba orati bandu, misalna bagenda, "Adi kubahan si bagenda rupa, apakah orang lain akan merasakan hal yang sama seperti yang aku perbuat? Adi kubahan sesuatu yang benar atau salah, apakah orang tuaku suka atau tidak, sedih atau bahagia?" Enda me iakap kami si igelari seni hidup merdeka. Bukan hidup bebas, merdeka semerdeka-merdekana. Tanpa seni, ya. Bujur, Dibata si masu-masu katana, amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kerna katandu, ajarindu kami kerinana, terutama anak-anakndu Permata, gelah banci kami nggeluh merdeka alu berseni, Tuhan, artina bertanggung jawab kami kerna kemerdekaan si enggo iberekenndu, gelah ernanam kegeluhen kami, janah entebu kal janah meramis kami, inanami kalak si deban, inanami sekelewet kami, terlebih orang tua kami. Ajarindu kami si tep-tep wari, Tuhan, gelah ngasup kami bas masa kinibudan kami enda, Bapa, tetap kami banci ndalanken buah-buah Roh i bas kegeluhen kami. Alai me salah lepak kami, Bapa, gelah metunggung badia kami igelari anak-anakndu. Reh kami ku Kam erkelang-kelangen secara gelar si badia, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat ras Penebus dosa-dosa kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerinana. Salom. Kita akan mengumpulkan persembahan kita. Kita angkat satu lagu pujian, Tak Berubah Selamanya. Yesus, kami telah mengumpulkan sebagian dari apa yang kami miliki. Kiranya persembahan kami Tuhan terima jadi persembahan yang harum bagi kemuliaan nama-Mu saja. Tuhan, kami juga berdoa Tuhan untuk semua anak-anak permata Tuhan, di mana pun kami berada Tuhan, baik dalam pekerjaan kami Tuhan, baik dalam persekolahan kami, baik dalam kesehatan kami. Tuhan yang limpah-limpahkan Tuhan hikmat kebijaksanaan-Mu kepada kami Tuhan, berikan kami kesehatan agar kami terlindung dari segala sakit penyakit. Tuhan Yesus, kami juga berdoa Tuhan untuk kedua orang tua kami, beri tambahan rezekinya Tuhan, sehingga dia bisa mencukupkan kebutuhan kami anak-anak-Mu Tuhan. Tuhan Yesus, kami juga berdoa Tuhan untuk bencana yang tengah terjadi di negara kami maupun di seluruh dunia ini. Tuhan, terutama untuk COVID-19, kiranya Tuhan segera Tuhan hancurkan virus ini Tuhan, agar kami bisa memulai kembali Tuhan aktivitas kami, ibadah kami, begitupun membangkitkan kembali perekonomian kami Tuhan Yesus. Tuhan, kami juga berdoa Tuhan, di mana baru-baru ini Tuhan, Gunung Sinabung kembali meletus, kembali erupsi ya Tuhan. Kiranya Tuhan yang berikan kekuatan kepada warga sekitar Tuhan, kiranya yang hentikan bencana ini Tuhan, Tuhan yang cukupkan kesehatan bagi mereka Tuhan, Tuhan yang cukupkan rezeki bagi mereka Tuhan, kiranya Tuhan mereka tetap bersukacita Tuhan, walaupun dalam keadaan seperti ini, mereka tetap ingat memohon dan meminta kepada Tuhan saja. Terima kasih Tuhan, hanya ini doa anak-Mu yang tidak sempurna Tuhan. Kiranya Tuhan yang sempurnakan doa kami. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sebelum kita mengakhiri ibadah kita, kita angkat satu lagu pujian, Pulihkan Negeri Kami. Bapa, terima kasih. Kebaktian ibadah PA kita telah selesai. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.